КӀвализ эвернавайбуру къвез, хъсан чкаяр хкягъиз ацукьиз акурла, Исади абуруз кьиса ахъайна. Ваз мехъерин межлисдиз эверайла, фена хъсан чка кьаз алахъмир. Валайни машгьур касдиз эвернаваз хьун мумкин я. Ам атайла, ваз кӀвализ эверайда, инал и кас ацукьрай лугьун мумкин я. ГьакӀ хьайила биябур хьана, вун фена лап гьаракӀарив гвай чкадал ацукьуниз мажбур жеда. Амма ваз са межлисдиз ша лагьайла, жув фена гьаракӀарив ацукь. Гьа чӀавуз иесиди ваз: „Я дуст, акӀ жедач, фена вини кьиле ацукь“, — лугьуда. ГьакӀ хьайила ацукьнавайбурун виликни ваз хатур-гьуьрмет жеда. Гьар ни вичи вич вине кьуртӀа, гьам агъуз вегьида. Вичи вич агъуз кьурди виниз акъудда. Вич илифарай фарисейдизни Исади лагьана: Мугьманвилиз эвердайла, вуна ви дустариз, стхайриз, ви мукьвабуруз, девлет авай ви къуншийриз эвермир. Абуру вунни илифар хъийида ва куьн кьилера кьил хъжеда. Амма вуна эвердайла, эвелни-эвел элкъвена ваз хгудай шей авачир къекъверигриз, набутбуруз, кьецӀибуруз, буьркьуьбуруз ша лагь. Гьадалди вун бахтавар жеда. Гьахъ михьи тир вири инсанрал чан хтайла, ваз Аллагьди хгуда. И гафарин ван хьайила, Исадихъ галаз ацукьнавайбурукай сада лагьана: Аллагьдин Пачагьлугъда ни фу тӀуьртӀа, гьам бахтавар я. Исади жаваб яз лагьана: Са инсанди зурба межлис кутуна, гзафбуруз эвернай. ТӀуьн-хъун ийидай вахт хьайила, ада вичин ша лагьайбуруз вири гьазур хьанва, буюр лугьуз, вичин лукӀ ракъурна. Амма эвернавайбур гаф-чӀал сад авунвайди хьиз, гьар жуьредин багьнаяр акъудиз эгечӀна. Сада адаз: „Зун къачунвай чилиз килигиз фин лазим я. Ваз тавакъу ийида, закай кефи хамир“, — лагьана. Муькуьда лагьана: „За вад жуьт яцар къачунва. Зун абуру цана чеб гьикӀ тухудатӀа чириз физва. Ваз тавакъу ийида, залай гъил къахчу“. Пуд лагьайда лагьана: „За паб гъанва, гьакӀ хьайила завай къвез жедач“. ЛукӀрани хтана, вичин агъадиз хьайи-хьайивал ахъайна. КӀвалин иесидиз хъел атана. „Гьерекатна, — лагьана лукӀраз, — фена шегьердин куьчейрайни ккӀарай къекъверагар, набутар, буьркьуьбурни кьецӀибур галаз хъша“. Са герендилай лукӀра хтана: „Я агъа, — лагьана, — ви эмир кьилиз акъуднава, ятӀани суфрадихъ чкаяр мад ама“. „Рекьерайни жигъирай алад, — лагьана агъади, — зи кӀвал ацӀун патал абур гьанрайни галаз хъша. За ваз лугьузва хьи, за эверна татайбуру зи фу недач“.